ora bener. Desa lainnya urung ya, Dut. Apa lho? Mbak baru kene tok. Jagungnya nampak. Apa namanya? Giginya belum nampak. Saya tengokin giginya. Giginya mana? Ih, jagungnya mana jagung? Mana? DPT 2000 lebih. SP5. Tahun wingi 2000. Gur pira Ja? jumlahnya? Ja? Heeh. Kung. De? 40 Mom? 300 pi. Padahal jumlahnya pira kan? Berhitung deh, berhitung gimana? Nek Sa? sing asline ya 2000-an, 2000 lebih. Tapi nek DPT mbok karena DPT kan bengkak. Di? 2200 DPT. Di? DPT 2000. Ya sing saiki lho, Pak. Di? Saya membaca pengalaman sing wingi lah. Sing Enam. saiki iki Tuh. kadang datane gabung kok. Dela? Nek sing pas Sembi? dhewe sih mending. Sepuluh? Heeh, makane kuwi iso bengkak. Wah. Sayangnya gimana coba sayang? Sayang. Hanya dari prosentase berarti kan hanya 50%. Cantik kali. Siapa itu, Dek? Wis urung kuwi ngrekam ya ora Udah. sesuai. Ora sesuai. Udah. Telu SP loro di nurung-nurung. Dasar dengan Om Emin di kanca tiap TPS dari tiap anu